bilsi 25, 26 janggi tanggenchim ong·oba, jerangan ruling ong·e rikanggipa Chief Minister-rang, una gri gipinrang re·baaniko man·ja. Aro uni gisepon ia biapara ga·nangjanigimin aro biapkoba manderang ia biapo donganikoba uina gita man·ja. Da·alo jekon secretary-ni chingni gittimni uiatna gita nokdring 30-san songdongpagipa ong·anigimin re·baon ramarangko nike chingni gittimo, dingtangmancha chingni janggi tanganirangba da·alo na·simang mikrontangchi nikangpaenganigimin, mongsongbatede chinga ia somaio man·panide chair-rang nang·ni on·atanirangko man·a, me·dik sam·dikrangko on·atanirangko chinga man·a, chiakol, rama aro culvert aro apsan dake iano Covid-ni somairango bang·a chingna relief-ni somairango merongrangko sokbate chinga iano donggipa gittimsan ong·aija aro ua kosako donggipa, quarter-o donggipa manderangnangmangba chinga suale on·e cha·na gita somairangko jakkalemina janggi tanganiko ia Covid-ni somaioba chinga chu·sokna man·a. Iarangnaba mitela namnika. Anga bang·gija kattarangkosan aganaigen, maina da·alo na·songona, na·songni local MLA sokbana man·aha. Aro dingtangmancha anga bini palo kemakoba bi·na sika. Maina re·anggipa sal somairango aro bilsirango chinga beben na·songni gittimona dingtangmancha sokbanade man·jaha. Na·simang sakantin ma·sia, ua CM ong·e kam dal·begipa kamko ka·na nanga, aro sal somairang, bang·a somairang uno dongade ong·ja. Unigimin ua dingtangmancha na·songni gittimona sokbajagenchim ong·oba, chinga je kamkoba dakgenchim ong·oba, pangnaba na·songni gittimko gualja, aro jeko kamrang chinga on·atachim, je gittimrangnan chinga on·atachim, ua apsan kamrangkon aro je apsan kamrangko aro bosturangkoba chinga na·simangni gittimonoba sokatna jotton ka·a. Unigimin an·tangtang re·bae on·na man·jaoba, na·simang sakantin chingni gisik ka·tongo donga, aro chinga na·simang sakantikon pangnan gisik ra·ronga. Gita ru·uta bilsirangna re·anggipa gitcham government-rang an·chingni Tura town chong·motan Garo Hills gimikni headquarter iako bang·en neglect ka·aha. Aro ini a·sel an·ching je development-rangko man·na krachim Tura town man·jaha. Bang·a biaprangon gittimrangona ramarangko tarijaha. Bang·a area-rangon light-rang dongja. Ringani chirangko manderang man·jaenga. Indiba ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo maximum area-o je je biapon chingna demand-rang lekkarang chingona sokbachim, iarangko chinga maximum kamrangko chinga dakna aro kamrangko matchotna chinga jotton ka·aha. Da·alo na·simangni ramani chinga lekkarangko man·a. Ia PA Sangma Road-oni na·simangni gittimona ramako tarie on·bo ine na·simang angna lekka seata. Ua lekka seanio pangchake ia na·simangni ramako tarina anga lak 27-ko da·o sanction ka·atjok. Ian da·o NDB project-o ia rama donga. Ian crore 55-ni project. Aro ia crore 55-ni project-ni under-o lak 27 na·simangni jeepable road-ko tarina, ia biapona tarina, ia ramarangba iano sanction-o donga. Unigimin jerangko na·simang angna see on·ahachim, maximum kamrangko chinga matchotatna chinga jotton ka·a. Da·alo mijao angna president aganengachim ia gittimo ringani chini gimin namen na·simang problem donga. Da·alo na·simang gipin gittimrangchi re·ange sandi niaibo, sing·e niaibo. Maximum an·ching ia Nikbatgri area ong·jamaina, ba ino an·chingni dingtang dingtang biaprang ong·jamaina. Je biaprango da·alo government a·ao da·alo illegally occupy ka·e donggipa locality-rango da·ode PHE department-ni line-rangko on·na man·ja. Personal line-ko on·na man·ja maina land dispute donga. Indiba dakgipa land dispute donggipa biapoba chinga community pipe-rangko teke on·jok. Bang·bata biaprango. Rongka Chiringoba chinga community pipe-ko teke on·jok. Ia nang·ni Nikbatgride chinga community tank-ko tarisrangaha uno. Indiba bisongni demand ka·ani gimin chinga iarangko on·na man·a. Da·si na·simang aganengachim babangde ian an·chingni MLA-de an·chingni pagipa gita ong·a. Aro an·chingni jonggipa saksa da·sio speech-ko on·engachim. Da an·chingba pagipachiko on·na nanggen. Unigimin ian ong·bebea ripengrang. Angaba dakchakna sika. Indiba angonaba maming lekkarang aro maming demand-rang sokbajaode, Angaba gimikchide ang·eming gimikko sandima an·tangde kam ka·nade man·ja. Maina anga Turasan ong·ja, anga da·alo Meghalaya state gimikko nirokna nangenga. Uani gisepon je application-rangko na·simang angna on·ahachim, ua application-rangko pangchake anga maximum kamrangko da·alo ka·jok. Ia da·sio aganata ia ramanaba anga lak 27 sanction ka·jok. Indiba ia project namen dal·ani gimin Tura town-ni gimik ramarangko da·alo ia contractor saksa bia tarienga. Aro iade bilsi 3-ni project-sa. Uni ortode July-ni 2025 bilsina skang bia maiko matchotna nanggen. Aro da·ode 2023-san ong·kuenga. Indiba ia jadokni gisepon ia contractor da·alo 50% bia NDB ba Smart Town-ni ramarangko bia maximum area-rango ta·rake kam ka·eming bia matchote on·a. Unigimin na·simangni ramakoba man·a dipet anga iako ta·rake matchotatna anga contractor baksaba ang golpoatgen aro ta·raken chel kamrangkoba chinga inoba a·bachengatgen. Na·simang sakantikon ia nambegipa program-o re·bae bakko ra·anina na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitele angni agananiko anga inon dontongna kusi ong·a. Pilakkon mitela.